Tšau, mina Piret siin ja tänases videos ma näitan teile mõningaid huvitavaid asju, mida ma oma vanama korterist leidsin. Ehk siis tänane video on võibolla neile, kellele meeldivad võibolla sellised vanaaegsed vintage asjad, keda huvitavad antikvariaadid või siis muud sellised vanaaegsed asjad ja võibolla see, kuidas siis meie vanaemad või siis mõnede jaoks vanaemad elasid omal ajal, millised olid nende ilutooted ja kõik selline. Paar videot tagasi ma ka mainisin, et praeguseks ei ole enam kumbagi minu vanaemad ja mingil hetkel me käisime tema korterit koristamas ja asju sortimas ja ma leidsin sealt korterist mõningaid huvitavaid asju, mida ma mõtlesin, et ma kindlasti ära ei viska. Kuna mulle meeldivad sellised vanaaegsed vintage asjad, siis paljud asjad tundusid siis mulle huvitavad, põnevad ja mõned asjad seostusid mulle ka lapsepõlvega, mis mulle juba lapsena vanama korteris väga meeldis. Esimese asjana ma võibolla näitan mõned suuremahulisemad asjad ära ja siis ma lähen detailidesse, et minu vanama oli väga peen proua, väga peen daam ja erinevalt minu emast, kes ennast väga palju ei meikinud, siis minu vanamal olid alati lokid peas, huuled punased, nägu puderdatud. Selles mõttes nagu mulle pakkus väga huvi see vanaema öökapp ja kõik seal põnev, mis seal peitus. Ja esimese asjana ma näitan teile ühte huvitavat asja, mida kasutati siis, kui veel selliseid fööne ei olnud olemas nagu meil praegu. Ja selleks, et enda juuksed ja lokid kõik siis ilusaks saada, oli olemas selline toode, selline aparaat kõigepealt, kuhu külge siis käis siia üks toru. Ja selle toru küljes oli siis selline mütsikene, et kui sul olid rullid pähe pandud, siis sa said föönitada siis sellise asjaga endale sooja õhku. Rullide peale, ma võin näidata umbes, kuidas see käis. Sa panid endale rullide peale siis sellise mütsikese ja sa panid selle aparaadi tööle. Ja siis läks kõik kohevaks ja kuuma õhku täis ja sa said oma lokid siis kiiresti pähe rullitada. Nii et see on päris huvitav aparaat. Ja seda on nagu näha siit nõelutud, juba vahepeal parandatud. Ma ei tea, mis aastast see pärit on, aga kirjutage kommentaaridesse, kui te olete näinud sellist aparaati või kui te olete nii vanad, et teie või teie vanemad on kasutanud sellist asja igatahes ja selline huvitav aparaat. Siis teiseks, mis ma siin näen, on üks huvitav masin, mis ma alguses mõtlesin, et on föön, aga kuna siit ei ole ühtegi sellist kohta, kust õht välja tuleks, siis mulle tundus, et see on midagi muud ja mu ema pakkus, et see võib olla massaagiaparaat, et selline vanaaegne massaagiaparaat siis. Siit nupust saab siis tugevustimised keerata, siin on sellised pehmed harjased ja siis said endale, ma ei tea, massaaži teha. Väga huvitav masiniga tahes. Ja järgmine suurem asi, mis siit paistab, ei ole siis pärit magamistuast, vaid see on köögist pärit. Aga ma ei kujuta ette, kus ja kuidas seda täpselt kasutati. Ma tean, et on olemas mingisugused maiused, mis on selliste nende pähklite kujuga mingid nagu küpsised või asjad, milles siis sees on kreem ja siis ümbris on selline nagu vaflitainast tehtud selline kest siis sellel küpsisel ümber, aga ma ei ole enne näinud nagu selle orava kujuga ja seene kujuga asju nagu siin näha on.
et see on ka siuke päris huvitav. Ma ei tea, kas ma kunagi proovin sellega midagi teha. Kommenteerige selle video alla, kui te tahate näha, et ma katsetan sellega neid küpsiseid teha. Et ma kujutan ette, et see lasti kuumaks, kuna siin juhet küljes ei ole. Ma ei tea, kas see siis pandi otse siis pliidi peale. Vanasti olid võibolla rohkem siis gaasipliidid. Ma ei tea, kas siis tõesti lahti see tule peal. Või siis aeti pigem elektripliidi peal see soojaks. Ma ei tea, kuidas see käis. Või ahju see ilmselt ei saanud käia, sest et siin on nagu plastmassist sangad. Aga jah, igatahes siuke huvitav aparaat. Ma lootsin sealt korterist leida vahvlimasinad, sest et ma tean, et need vanad retro vahvlimasinad on hinnas ja nendega saab väga häid vahvleid teha. Aga vahvlimasinad me ei lendnud, ma leidsin siukse aparaadi. Riietest ja sellistest asjadest ma ei hakanud väga palju midagi sealt kaasa võtma, sest et tegelikult ma olen käinud ka varem vanama korteris ja proovinud tema riidekapist endale riideid selga. Kui te ole seda videot näinud, siis te võite seda videot tagantjärgi vaadata. Ma panen selle linki siia video alla. Kuna mu vanema oli alati väga maitsekas ja glamuurne, siis tal ikka neid huvitavaid riideid jagus. See sallike, ma mäletan, oli tal alati peas, siis kui ta lokid oli pähe keeranud ja siis sellise rätikese all jättis ta need lokirulid siis ööseks pähe. Aga üks huvitav asi, mis ma sealt leidsin, mida ma ei tahtnud ära visata, on selline trikoo. Ilmselt siis kas 60-ndatest või 70-ndatest. Et selline tore retro trikoo. Ja mis on huvitav veel, et tal on hästi tugevad nagu need korvid siin sees, et need ikka hoiavad suht torbikusse ja hoiavad ilusad, et sulle ei paistaks seal rannas liiga palju välja. Ja mulle tundub, et see trikoo on... See on ikka ostetud. Triumf. Vahi, siin on isegi triumfi silt sees, aga ta näeb nagu läks ise õmmeldud välja. Et... Päris äge, trikoo. Ja ma leidsin ka sealt mõned kangatükid, mis olid päris huvitavad, nii et... Ja veel üks selline õhuline sallike, millega sai siis lokke pähe keerata või siis... Eks seda saab ka sallina kasutada, ma ei hakka praegu siin mingit kombot tegema. Siis üks väga huvitav karp. Mis ma veel seal leidsin, on selline karp, kus on peale kirjutatud märgid. Ja ma näen, et see on igasuguseid vanaaegseid märke täis. Et siin on neid märke ikka kõvasti. Ja ma olen näinud ka, et neid müüakse osta ees või kuskil. Ma ei tea, kas ma neid jaksen ja tahan ükshaaval nüüd müüki panna, aga igatahes huvitav on neid vaadata ja sortida kindlasti. Siis ma leidsin ühe huvitava asja veel sellises roosas karbis. Ja siin on sees üks selline aparaat, millega saab näha ruumilisi pilte. See komplekt on pärit Nõukogude Liidu ajast ja juba siis tegelikult tehti 3D brille. Siia käivad siis sellised fotod sisse, mis on nagu vasaku silma ja parema silma omad. Ja siit saab nende brillidega... Oh, wow. Siit saab seda brillidega vaadata ja suht ruumiline on see pilt, väga huvitav. Ja siit jõuame pisemate asjadeni. Üks selline huvitav asi on see, mis ilmselt on kasutuses on lõigete tegemise ja õmblemise juures. Et selline ketas käib siin ringi ja siis teeb selliseid täpikesi, augukesi paperi sisse. Et... Minu arust see on päris huvitav ja tore asi. Ja ma arvan, et see läheb minu käsitöö asjade karpi ja kasutusele. Ja teine selline huvitav käsitöö karpi minev asi on selline pisikene, topsikene, mille teed lahti.
ja siin on sees selline pisikeste niidikeste komplekt. Ja kui sa veel siit korgi ära keerad, siis siit tulevad õmblusnõelad välja. Nii et imearmas komplekt kuskile reisi peale minnes kaasa võtta, et siis kui sul midagi katki kuskilt lähed, saad kohe ära nõeluda või nööbi ette õmmelda. Ja siit edasi liigume vaikselt siis selle meigikapi suunas ja siin on üks järgmine selline väike armas karbikene, mis siis hoiab endas selliseid küünehooldus vahendeid, et see on ka minu arust selline armas asjakene kuskil kapi peal hoida, et teades, kui palju tugevamad ja kvaliteetsemad vanaaegsed asjad on, siis ma arvan, et need on palju paremad küünehooldusvahendid kui need, mis praegu kuskil müüakse. Siis järgmiseks ma näen siin ühte Chanel No. 5 lõhnaõli topsikest, mis ma ei tea, kas on originaal või ei ole. See on väga kulunud, seda on palju kantud ja see lõhn on otsas, aga see väike pudelike ja see klassikaline nimi tundus mulle ilus ja armas, nii et ma jätsin selle alles. Ja järgmiseks on siin kaks küünelaki topsi, mis näevad ka minu arust päris lahedad välja. Üks on siis Invite Super Rich Nails, ma ei tea, mis firma oma see on, aga see on selline huvitav murtud punane toon. Ja teine küünelaki tops, mis siin on, on Christian Diori, siis selline punane küünelaki purk, klassikaline selline erkpunane. Ma ei tea, kas me üldse olen oma vanaema lakitud küntega näinud, sest et meie olime tihti lugu maal suvel ja rohisime hoopis peenraid ja meil ei olnud kummalgi küüned lakitud, aga päris lahe, et tal on selline asi olemas ja ta on kindlasti seda kunagi kandnud ilmselt siis, kui isegi mina ei mäleta, et päris lahe leid. Ja edasi lähme minu jaoks järjest põnevamate asjade juurde. Üks asjadest, mis mulle alati tema öökapi peal põnev ja huvitav tundus, on selline pisikene puudritops, mis siis käib niimoodi lahti siit nupust. Siin on kõigepealt peegel, selline ilus väike lipsukene ja siit lahti tehes saab siis kätte puudri ja saab siis kätte selline väikse roosa puudripadja ja siit saab puudrit võtta ja peeglist vaadata. Et ma ei tea, mulle meeldi, et sellised ägedad, vanaaegsed, ehedad asjad, kui tehti asju korralikult ja see on ikka päris tugev ja kaua säilinud asi. Ilus, klassikaline, väike puudri toosikene, ühe daami käekoti must have. Ja viimasena on siin üks ilus lõhnaõli tops, mis siis on siin kaua tolmu kogunud ja millel on see kummist osa natukene ajaga viga saanud, aga see on selline lõhna purk, mida siis sai vähemalt siit kummi osast pigistada ja endale lõhna peale lasta. Ja see klaasist pudel on ka väga ilusa kujuga. Ja see on asi, mis mulle on alati vanama kapi peal silma jäänud ja meeldinud. Nii et ma arvan, et minu selliste vanaaegsete lõhnapudelite lembus on tulnud just võibolla vanaema öökapi pealt inspiratsiooni saades. Et sellised need asjad olid. Ma loodan, et teil oli huvitav, kirjutage mulle ja te võite Instagrami mulle saata pilte, kui te olete enda vanavanaema asjade hulgast midagi sarnast, midagi põnevat leidnud. Mulle endale väga meeldivad igatahes sellised vanaaegsed asjad ja vanaaegsed leiud ja just sellised glamuurse naise kapi leiud siis.
sellised need vanama asjad olid ja nad jäävad toredaks mälestuseks mulle vanemast, kes oli alati maisekas, glamuurne daam ja oli mulle oma sellise olekuga inspiratsiooniks. Nii et mulle võibolla meeldivad mingis mõttes sarnased asjad. Aga ma arvan, et see on selleks korraks kõik. Ma loodan, et see video meeldis teile. Palun likeiga, kui see video teile meeldis ja kommenteerige, kas te olete siis ka leidnud sarnased asju oma vanaema või vanavanaema või kellegi asjade hulgast. Ja teiega juba kohtumegi järgmistel teemadel järgmistes videotes. Tšau!